Tama po. Panalangin ning nobena. Itamongan po. Pakamalan ay do ning alananggang sao, manibad king krus, Jesus, binye nakakaya kami, ban maging indumi. Ika ing maganakan dili, ing malugod dili karing sablang indu. Malugod mo kayang balikdan, ikaming kekang anak, ngining adwan mi ing kekang sao, king hanggang kailangan mi. Lalo-lalo na. Inyang at yung kapakete king yato, kaluguran na indo, biriyan mong dinake ka, king kasakitan na ning kekang anak, ulining sikanan mong ibad king kekang kasalpantayanan, ampong kapanaligan kinlugod ng ipa ni Diyos. Tinggap mo ing kayang kabuyan, ang yang emo atalus. Ikamiman at ing krus, ampong kapagsubukan. Paminsan-minsan may bug na keng misaldak akapibabatan. Lusok ming pakamala na indu, idake mo kami king maragol mong kasalpantayanan, at kapanaligan king Diyos. Ipaganaka mo kay kaming ingalangpat na ilugod ning Diyos kay kami. King pakibatan nongan ding panalangin mi, king bagi ano makanano lang lusok makakayap kay kami. Pasignangan mula ring puso mi, banaadala mi ang krus, anti mo indibinong anak mo. Sopon mo kayang makatalus, king ninuman darake king krus ng Kristo, alang salay dumakaya naman, king pangasubli ng mebye. Lusok apakamala na indu, nang isip yon bilaring keking pigagap, emo pabusan ing kalingwan mi, ing kailangan ding aliwa, maragul ilugod mo karing aliwa. Sopon mo kaming ayap musan dako, kabang manalangin kami, para karing keking kapagnasan, at para karing kapagnasan daring hanggang at suketi, makipagnobena. Paghamu-hamu migay ka kay king indu, isopon mo kami sanang magdalang kapasngawan, karing masakit ang pong maghingalo. Di na mo lang kapanaligan ding kalulu, at ding alang kapanintunan. Pamatulan mo laring malungkot, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalik. Ituro mo ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mo king Diyos, letang hanggang linapastangan kayo. Lusok pakamala na indu, sopon mo kaming manginlag, king kasalanan, aming kakawani kaya kami, king ipang at subanwo, at king balang metong at metong kaya kami. Himip mong kapanaligan kaya ka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantuning mapanwalo mong indu, at panatag kaming manalig, king maipayong mong kasopan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ning alananggang sao, pinilira kang reyna ning keking pibale-bale. Bendisyonan mo rin keking pamilya, king malusok mong lugod indu. Manano na sanang isakramento ning kasal, bukluranan lang matalik ning miyasawa. Ban kanita, manatili lang tapat, king metong at metong kapilanman. At mikalugudla, antimolo makanano ilugod ng Kristo, king Santa Iglesia. Bendisyonan mo ring sablang pengari,
luguran dalasan at pakamalan ding anak, apenibala na karela ni Diyos. Ibira sanang parati karela, ingalimbawa na nagtunay biye Kristiyano. Sopan mo lang paragul karing anak da, kinlugod at takot kin Diyos. Bendisyonan mo nga ding anak, banluguran dalat igalang, ang pong pamituan ding karelang pengari. King malugod mong kalingapan, karing minalalong ipanibala rin kaya nakangini. Dinan mo kaya nga masabal, king dapat mindikilan, bangawan mi ing keking dake, kanita maging santungan nining kapayapan, ing kaya kaming pibale-bale, ante mo ing sarili yung pibale-bale, karing Nazaret. Ika ing kaya kaming uliran, sopan mo kami, bandagul aldo-aldo, intune minugod kin Diyos, at karing paraming tao, ban kanita ing katuliran apong kapepan, masayang magari, king kabilugan ng pamilya ng ketawan. Amen. Kaidunan king Indo ning alananggang sahop, Santa Maria, Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan, keking Indo ning alananggang sahop, iking makasalanan mamasa kami keko, ban magsadya kami antimo ika king panyatan ng Kristo. Ban mikopnon kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugod ng Kristo karing hanggang tao. Ban aldo-aldo lalo kaming maging kawangis ng Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami at mapakumbabalog antimo ing kekang anak Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran kin Diyos kabang kaba pauli na ring kasalanan ay emi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulunat kapatawaran Kristo kay sakramento ning pamangumpisal. Ban atalus mi, king in Diyos, magsanitaya kay kami, karing mga palyari king biyemi, aldo-aldo. Ban aldo-aldo, manalangin kami, kimipmunlugod at kapanaligan, lalong-lalo na king oras ning tukso. Ban atalus mi, ngulaga ning pamanyamba king Diyos, abi-abi king Eucharistia. Bandago ilugod mi kang Kristo, ampo karing paraming tao, kapamilatan ning maralas apamakinabang. Ban igalang milaring katawan mi, anting santungan ning banal na Espiritu. Ban magkapilit kaming maging tunay Kristiyano, kapamilatan ning malugod ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi indangala na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismong obra mi, kimip nung sipagan at kalausan alug. Ban patawaran bila, manibat karing puso mi, retang linapastangan kaya kami. Ban akilala mi, indewa ka na ning pamagdulab, king sarili ming kapakanan, ning ating namang mapiperwisyo. Bangunyat kami para king matulid apang ipalaganap king pibandyan na niting yato. Ban idake milaring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing keking katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat apamanyuyo. Ban ing banal ay espiritu Tayranit pasignangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo ang poding pari. Ban mipagkalubang kaming dakal a bokasyonis, king pamagpari at biye religyoso. Ban adala miya ing belwan at lugod kang Kristo, karetang epa makibalo kayo. Ban king nanuman ato tuklas dasat apapalto kaya panding tao,
Baluming kilalanan king in Diyos, yang makiupaya kay kami ang poking sabla. Banking oras ng kamatayan, makasadya kaming lungub king karenaning ipang at subanwa. Bon kanita, matya kami at yuking kapayapan at pamakikasundo kang Kristo, ang po karing paraming tao. Ban mi pamatulan kami king kamatayan, daring pakamalan mi king be, pauli ning kapaniligan mi king ginong sinubling mebe. Ban ning kapatid ming mayango na be, agad na lang midakayanan king pangasbli ng mebe ning anak mo. Nginit tahimik tamong manalangin para ka rin sarili tang kapagnasan. Itamongan po. Banal a Maria, sopon mo kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mi ing kabilugan a balayanin Diyos. Manan na sanang mi payabot nyan kaya kami ingalang gamong sao. Ginu, binyemi Maria kaya kami, ban maging induming makatalagang sumab kaya kami, king balang penandit. Ibiyay mo kaya kami, ingrasyang magsakdal kami kaya, king nanumang kekeng kailangan. Amen. Talakad na po. Kinagyoning ipampuaning anak, ampuaning banal na Espiritu. Amen. Luklok na po. Pagmasosyan tayo pong ini, ingkapiesta na ng San Andres Apostol. Kambeda po din kaya katapong pasariling kapag nasan kaniting misa. Daraon tala na po ding makatoking intentions. Kapasalamatan na po de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan dari magmasusi king Aldonang Kebaitan, di Father Conrado David, Sheila Joy Manalo, Kurt Nelimar Navarro, Anares Navarro,
Jose Bautista, Althea Ray Pingul. Kapasalamatan king karelang anibersaryo ning kasal di Mr. and Mrs. Ray Ann Pingul. Para king ordination anniversary ng Father Alvin Manalang. Birthday LB Espino at Gloria Gosun. Special intention Deeds and Lita David and family, Villamor and Rizalina Tolentino and family, Maria Lorena Pamintuan at Rita Estoya. Para king malalagwang kapaldanan dari Angel Pajardo, Felicitas Nukup, Angelina Lising, Remedy Mateo, Bianca Lising Santiago, at Jose L.B. Cunanan. At timuring king kapaldana ng Perlani Aquino. Para king alananggang kapainawon ning kaladwa dari Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Leopoldo, Juana, Rosalina, Enrique, Maria Ruth Karen, Saturnina, Sabas, Opresina, Alejandro, Crisanta, first death anniversary, at ding baldang kaladwaking purgatorio. Tala katao po makiabi king dalit apamaklat. Kinagining ipampo ng anak po ng Banal na Espiritu, ang grasya ng ginutang Yesu Kristo, ang lugudan ng Diyos, ating pamakyag ng Banal na Espiritu, mantabi kaya kaingan, ay payaba kaya kaingan po. Ito nga pong palagi tang gaganakan na peste, yung doy ni pesta ng San Andres Apostol. Anting may kakapatad, batang abebeng matampangganap kanitin kapag masusyan, amin ang talapat pagsisyan ding kasalanan tamo, anyaran pamilulus na kapatawaran ng apong Ginoo. Ikang ginawang magliligo ka ring tao, kang Pedro at kang Andres sa kapatad na, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang minaus mo naman kang Santiago tuwan, akanita mo rin, di kunding bangka at itatar, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang memili ka ring apostol, ban maging pundasyon ng kaya kang iglesia, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ang Diyos sa may paintutu pakaluluwa na katamo at king pangapatawad daring kasalanan tamo, dala na katangan sana king biye alanganga. Amen. King Diyos, king kakatas-katasan, at king yato
tamo. Uy, paming mayupaya, kingke kang ganaka, pakiramdaman mo sa ring kayadwanan mi. Inaos may Andres, ingno na apostol, ban ipanaral ng ebanghelyo, at antabayanan ng kaya kang iglesia, king kasal pantayanan. Manatili sanang kakaluguran mi, king kaya kang arapan, at sa upana kami, karing kayang panalangin. Itihadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambemo ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Pamamasang ibag, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Nung ipasyag mo karing kang labi, i Jesus ginuya, at paniwalan mo, king kabubusalan ning puso mo, king pepasubyaning miyaning Diyos, miligtas ka. Uling maniwala tamo, king kabubusalan ning puso tamo, at uli nanita, payala nakatamong sala ning Diyos. King kapamilatana ning pamipahayag tamo, king kasalpantayanan, miligtas tamo. Nga nang sasabi ning kasulatan, ninuman ing maniwala keya, eya mabigo. Alalang pamayaliwa ring Hudyo at ding pagano. Ing Diyos, ya naman kabud ing ginura ding sabla, at labis-labis na lang panwanan ding sablang mamawos keya. Antimo ing sasabyaning kasulatan, ing ninumang mamawos king lagyuning ginu, miligtas ya. Dapat makananulang makayawos keya nung ela pa maniwala, at makananulang maniwala nung alala pang dimdam tungkol keya, at makananulang makaramdam nung ala namang manaral karela, makanano namang mikatalapanaraal nung alang mitutuburan manaral. Agpangking sasabyaning kasulatan, kasampat na ning panyatang daring manaral king mayap abalita. Dapot ilangan tinggap de ing mayap abalita. Ing propeta Isaías mismo sinabi na, Gino, nino ing meniwala king penaral mi. Nanupata, ing kasalpantayanan daratang king kapamilatana ning pamakiramdam king amanong mi panaral, at ing amano manibatan king pamanaral tungkol kang Kristo. Dapat nga kung kukutang, potagalang era naman dimdam ing amanong mi panaral. Uwa dimdamda, antimo ing sasabyaning kasulatan. Ing karelang siwala, minabot ang gaking mabilog ayato. Ing amanura, miras ang gana karing sikote ning yato. Amano ning Ginoo. Ing mensahira miraras king mabilog ayato. Papasyag ning banwang maleparan ing dangala ning Diyos. Pakilala na king sikluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalo na king benging katukina. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan man king mabilog ayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato ing mensahira. Alleluia, alleluia, alleluia.
ko kanako nga naning Ginoo, at gawanda kong magliligo karing tao. Ginoo mantabi kay kayo. Pamamasa king maya pabalita agpangkang San Mateo. King pamaglakad ng Yesus king bebe ning dagat-dagata ning Galilea, higit na laring ni kapatid na magliligo. Simon na mayaws Pedro at Andres sa kapatid na. May babaldog lang lambat king dagat-dagatan. Nga nakarela. Tara, tuki kayo kanako. At gawan da kayong magliligo karing tao. Kanita mo rin likwan dala ring karelang lambat at tinukila kaya. Sinulong na pa yung kayang pamaglakad at ikit na laring adwapang may kapatada anak ng Zebedeo, Santiago at Juan. At iluking karelang bangka, kaya beri tatara. Sa sadyara la ding karelang lambat. Inaos na la naman deti. Kanita mo rin likwan ding bangka at itatara at tinukila kang Yesus. Ing mayap ng balita ni kakatamong kaligtasan. Kapurihan kaya ka, O Kristo. Happy Fiesta, Candaba. Tara na po, makipamista tayo para malibre ang ating almusal. So yan ang bukod yatang parokya sa Pampanga na si San Andres ang kanyang patron. Tayo po kasi dalawa tayo, yung Minalin. Yung last 25, yung November 25, yung St. Catherine, dalawa rin Maray tsaka Porac. Pero itong Candaba, isa lang, si San Andres Apostol. At akmang-akma naman doon sa lugar nila kasi si San Andres ay isang mangingisda. At yung mga taga-Candaba po, pag binabaha, nagdiriwang, nagsasaya kasi dumaraming mga isda. Mangingisda sila. Yan po yung alam nating kay San Andres. Na kapatid ni Pedro na sila'y mangingisda. Pero ano nga ba kayang nakita ng Panginoon sa kanya? Anong ugali mayroon si Andres? Hindi naman siya tulad ni Mateo na pwedeng magsulat. At si Mateo nakapagsulat ng isang gospel. At hindi naman siya tulad ng kanyang kuya na si Pedro na mukhang may leadership capabilities. At hindi rin tulad ni San Pablo na misyonero kaya sa mga Gentiles, mga pagano. Kung susirin po natin yung iilang insidente sa Ebanghelyo ukol kay Andres, parang isang yung common na at pattern sa kanyang ugali. At ito'y inilalapit sa Panginoon, yung mga tao. Una, nung makilala ni Andres ang Panginoon, ayon sa kwento ni St. John, na dun sa Gospel of John, naging alagad muna ni Juan Bautista si Andres. At minsan, habang nagbibinyag ang si Juan Bautista, napadaan ang Panginoon, at doon ipinakilala ni Juan Bautista ang Panginoon. Siya ang kordero ng Diyos. At iniwanan ni Andres si Juan Bautista at sumunod kay Jesus.
Siguro hindi naman nagtampo si Juan Bautista, no? Kasi siyang nagpakilala na yun ang parang binuksan na ni Juan Bautista ang kaisipan ng kanyang mga lagad na hindi talaga siyang Mesiya. Mayroong darating katapos siya. Kaya nang inintroduce ni Juan Bautista ang Panginoon, ito si Andres at mayroon pang isang alagad ni Juan na sumunod kay Jesus. At nung makilala nga ni Andres si Jesus, pag-uwi niya, hinanap niya ang kanyang kapatid. At sinabi niya, kwento niya na ang nangyari. At sinama ni Andres, si Simon Pedro, kay Jesus. Kaya naging daan ayon sa istorya ni St. John, si Andres para magkakilala si Jesus at ang kanyang kapatid. Siyempre, iba po itong account ni Mateo. Pero yun ang kwento ni John, John the Apostle, John the Evangelist. Kaya dito makikita natin ang pinakitang ugali ni Andres. Dahil nakilala niya ang Panginoon, parang bumukal sa kanyang puso, dapat idalhin ko ang aking kuya sa kanya para makilala din ang Mesiya. At minsan din po, habang ang Panginoon nangangaral at 5,000 na yung mga tao doon at ayaw niyang paalisin yung mga tao, kay John din ito, yung kwentong ito. At sabi ng Panginoon, kayong magpakain sa mga tao, huwag niyang paalisin. Si Andres din ang nakapansin, nakita niya yung bata. Ito, may dalang limang tinapay, 2 isda. Dinala niya sa Panginoon yung bata. Parang siyang naging daan para mangyayari yung pagpapakain sa 5,000 dahil siyang nagmasid at nakita niya yung pwedeng mapakinabangan ng Panginoon sa mga tao. At yun yung batang may dala ng pagkain. Same pattern, yung paglapit, yung nilapit ni Andres ang kuya niya sa Panginoon. At yung isa pa pong insidente, minsan ay mayroong mga Grego na hinahanap ang Panginoon. So, ang nakausap ng mga Grego ay si Felipe. Hinahanap ang Panginoon itong mga Grego. Nilapitan nila si Felipe. Si Felipe naman, nilapitan si Andres. Mukhang siguro, ito na yung nakitang ugali ni Felipe kay Andres na marunong maglapit ng tao at magiditos ng tao sa Panginoon. Kaya yun, si Andres ang naging kasangkapan para malapit sa kanya yung mga Greko sa Panginoon. At ito yung makikita ko pong magandang ugali ni Andres. Just bringing people to the Lord. Just introducing people to the Lord. Tapos nun, bahala ng Panginoon sa mga nailapit sa Kanya, nitong si Andres. And I think ito rin po yung pwedeng matularan natin sa Kanya. Yung marami tayong mailapit sa Panginoon. At after that, bahala ng Panginoon kung anong magiging relasyon niya. Okay, yung tao, kung anong magiging relasyon niya sa Panginoon. Ang mahalaga naging kasangkapan tayo para mailapit sa Panginoon ang mga tao. Just to end po, alam niyo, mayroon po akong naging katulong na engineer dun sa pinanggalingan kong parokya. Nakakalungkot nga lang, sumalangit na po siya. Pero nung buhay po siya, pag nagbibiruan doon sa Lourdes sites, sabi ng mga nandun, choir daw siya, choir. Kaya sabi ko sa engineer, paano kang naging choir? Meron kang syntonitis. Sintonado siya. Hindi man kumakanta. Anong papel mo sa choir?
At alam niya yung choir leader noon, si Atty. Roque. Na, siyang, sabi niya, sabi niya, siyang taga-recruit ng miyembro. Nagre-recruit siya ng miyembro para masama sa mga choir. Ayun naman pala. No? So, pwede nga naman, no? Hindi ka naman kailangan kumakanta ka sa choir. Pwedeng taga-recruit ka lang. Pwedeng taga-inspire ka lang. Pwedeng taga-buhat ka lang ng mga gamit. Pero kasama ka sa choir members. No? At mayroon kang silbi sa choir. No? Ganon din po sa atin. No? Sa buhay natin bilang Kristiyano, hindi naman kailangan marunong tayo sa simbahan. Hindi naman kailangan tayong pinakamagaling. Sa mga simpleng magagawa natin para makatulong, yan na ang para sa atin. Kaya yan po, yan sana ang ating maging inspirasyon kay San Andres. Kung yung makakain natin just to bring people to the Lord sa anumang ministry sa simbahan, ayan po isang malaking bagay na. And may we be able to imitate San Andres sa bagay na ito. Amen. Ngayon po ating idulog sa pintay mga kailingan, tayong lahat na patuloy na binibigyan ng Panginoon ng banal na taong pwede nating matularan sa kanilang kabayanihan sa ating pananampalataya. Sabihin natin sa bawat panalangin, Ginoo, panwanan me ingke kang balayan. Para king iglesia ning Diyos, mabilis niya sanang adalo, king kabilugan amara yung aslagan, ing mensahe ng kalayan at kaligtasan Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok tamo king kasalpantayanan, ila sana ape palablabaning espiritu ning Diyos, ipakit da kaya katamo, nung makananutang asane, ing katarungan panlipunan, at ing tunay lugod Kristiyano, ipanalangin taking Ginoo. Para karing pamuntok tamong pambansa, ila sana, kalupa ring pambansa tang bayani, makasadya lang midawon king karelang biye, para king tunay kalayan at kanawan king karelang sasakupan, ipanalangin taking Ginoo. Para kikatangang makatipon keti, at alastastasana, king etamo akamtan ing katimawan, ibat mo king pamagmalasakit, ding kikatang pamuntok, nune, munang-muna, ibat king kikatang sarili, ipanalangin taking Ginoo. Ngini adwan tamo yung sarili tang kapagnasan, Uy pa, baligdan meng mit mong pakadulo, ing balayan mong inaus, king kasalpantiyan ng Kristiyano. Ipagluwalo mo kami, king sablang panganib, at palulutan mo kaya sana, king kasalpantayanan. Manano na sanang miyabe-yabe at alakad miying bansami, king usisya, lugod at kapayapan. Itingan adon mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Sablang tawagin ka,
Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daon, matanggap yarapan ng Diyos, si panglubos mayupaya. Ligayin kayo ang lagi. Sa plaza. Oy paming miglalang, mananasan ang dating ayin, adaralami kaniting kapiesta ng San Andres, maging kalugod-lugod laki ka, at pagkalubandong biye, ring sablang tanggap kareti. Iriadon miking kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuman tabi kaya kayo, yat nayo rin puso yun. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tamo. Tunay pin, karapat dapat at matuli, ding pasalamatan da kang parati at nuwang karinoy pa, Diyos king alangang lubos mayupaya, kapamilatan ng Yesu Kristong ginumi. Ika ingalangang pastol, aparating mamantabit, lilingap, king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipaglualo. Gawa mong pastol ning kawan, ban makirake king obra, ning kekang anak, at iba't king kabilyan da karimbanwa, patnubayin da ke pangining kasalukuyan. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel karing banwa, daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye, kapurian kekang. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa aretingayin king Espiritu mo. Ban para kaya kami, malyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daong kusang lub, king pamaylas at kamatayan. Kinuaning tinapet, pasalamat siya kaya ka. Pira sunod binyene, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya itikongan at kananya. Itihin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinuha ng kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyini yung kalis, karing kayang disipulo nga na, tanggapan niyo iti kongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis ng kanakong daya, yung daya ng bayit talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para ka rin sa blang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan tanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan.
Inyang ini kaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyening anak mo, daram ya kaya kaiting tinape ning biyating kalis ng karigtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka. Mapakmumbaming pagamuha mo, king ikaming ansanang misilusulo, king katawan at dayang Kristo, ripuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay meto yato, ban may ganap yung ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganaka mo na naman, ding kapatad ming pepaynawan at maninayang sabing niya, at ing sablang mayang na biye, nalunglal na rin panalangin mi kaniting penandit. Tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king bilang anggap. Ban kaya benang Maria, ing birhendo ning Diyos. Kaya benang San Jose, akayang esposo, kambering apostol, at ding sablang santo. At inupad kimal mong kaburyan, king kaya kabaning panabun, puryanda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambiyan at kaya, ipang mayupayang tutu. Kagumning banal espiritu, pupurianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngayon manalang tamid mong kapanalingan at lugod king ipa, karing hamanong tiro ng Ginoo kaya katam. Ikapos mo kami o Ginoo, kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawon mi, ban king kasopan, ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos, king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan na lakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, naning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia.
At pamayapan miyang pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikaw mabibi at magari, manggaman, king alangangga. Ing kapayapan ni Ginoo man tabihasan na kapilan man kaya kayo. Anting may kakapatid, may pupugayin tamo pong ining kapayapan. Kapayapan kaya kayo. Ning malugod at maganakatang Ginoo, ing kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan ning yato, noon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banal ng komunyon. Ginoo, eg matampang tanggap kaya ka. Kasmi nga mana mo, kumayag na.
Manalangin tamo. O Ginoo, pagkaluba na kaya sanang tetagan, pauliniting sakramentong tinggap mi, banatok yan mi ngalimbawa ng Andres, ingno na apostol. Kapamila taning pamakirake mi king kasakitan ng Kristo, mi kaya sanang kayabi na kapilan man king ligaya. Uling ing ginung mag-ari at mabibiye, manggaman king alanganga. At uling aldo na po ning kaya katampa mga di para karing magdang kaladwa. Pagkalabing lang kapainaban, kanisabang pakamay mayang unabiyo ginoo, ingalanggang sala, sunlag sa kanilang. May painalangan sa aking kapayapan, ing kaladwara, ing kaladwaring sablang tapat, amay ko ng kapamilya tani pakalulo ng Diyos. Ipainaw sa aking kapayapan. Amen. Ang ginoo, mantabi kay kayo. Bendisyonan ako ng Diyos sa may paintutu, ingipa, amponing anak, amponing banal espiritu, mayari ng kaya katang kapag masusya, no meta ng ining, luguran at siwa ng Diyos, ating kaparang tao. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya po oras kaya kanyang gandang araw. Maraming salamat po.